Hinkho ding ahi. Oh, hinpi. Hung lut un, hung lut un. Jacob Kuki, janpha, Sarpa, janpha, nang jong. Ipi ham? Ipi ham? Bu nan neh gam tai mo. Lunmehao, Khongsai, janpha, U Pau le insung mite, janpha. Thaineichong Touthang, ipi nabol u ham o, live kabol u hila. Kakimu thei hon nai mo. Jacob Kuki, guys, let's do live. Thank you, Jacob. Jen Jen Chongloi, janpha, Farmer Neneo ati. Janpha, Jen Jen te inko. Sat kit dan dan chu tuni lha ang sat kit u thei jeng e. Pi Meme na neh u nai mo tuni lha. First Nifer, kum ijat nei tam hepa. Kum 40 kalhing ding chet tan, kalhing hih lai e. 38 bou kahi nalai e. 38, 38. Gotui Lunmehao, Khongsai, gotui karop u hi, nangho la ipi me naneh u ham? Gotui, has tui ji chu le na gotui. Keiho hin, tuni lha chu bal me kaneh uve. Hao. Jacob AC kichoh hon o Sarpa, hoilang ipi AC nasei ham mo. Kijapna bon kichoh heu lou, hoilang AC. 80 AC ahi, jongpha phung noina, jongpha kaphuna noi kho ahi jeng. First Nifer, 38 a cha li chu ahoi bep se henge. Kuih chet ni na. Jen Jen chu chu tot ji ho chu na kum nasei vang chu tahsan um poi iti dan a. Tam nasah ham, lhom nasah ham, kakum kasei chu. Hin sei o. Tam nasah ham, lhom nasah ham. Adih chet vang chu kasei hi na. Thainei Neng, kadu chava le bal me chu khatvei vohsa toh mautui toh mukbang hin bol o. Ok, henge. In bol diu hi na, in bol diu. Tui tah in neh diu hi. Lunmehao, gotui le bal chu kitoh lou ding ham. Kitoh e, gotui le bal lou. Kaha neh tho u hi gotui le bal hi. Gotui le bal hi tukum a hi thum, ni vei, thum vei, thum vei lang ho kane tauve gotui le bal. Kitoh mama jing e gotui le bal. First Sniper, the boss nu la ijat, ama khu 35 ahi. Kei 38, ama 35 ahi. Gotui le bal jong chu ken jong kaha neh lou hin na, kaloinun ahon jing kei in kadu tho bou hin. Imu ai ta. Cha nei be ding nagot talou ham hepa, henge kagot tapoi e, kasep tante li jong. Eiti natoh hat suna kivah ho dingin na. Tamtah kinei jongle, nikhat nini a gollhang, nungah gollhang pai diu hile pha ding hin. Lunne hao Khongsai khatvei hi bal toh gotui mukbang hin bol kit o upau. Chil chep put leuva kavet ti hi. Henge in bol diu hi. Khatvei in bol chah diu hi na. Bal toh vohsa joh na kibol le. Bal le gotui sanga chu chuteni chu hile kaha neh ta in. Bal le vohsa hin neo te. Tui deh hi, bal le vohsa jong chu. Roshan Dinuka, hi, hello, Roshan bhai. Roshan bhai, kaisa hai? Fat Sniffer, na English hi ahoi e, eimi koiman kamin asimdoh lou e. Fat Sniffer. Kipa um e. Hithei theina chu in bol jiu hin na spelling dungjuia chu kan sei jing hin. Ana dih kha jongle kakipah e. Fat Sniffer ti di dan ni ngei ta ana. Ka pom di ken. Iti ji ba. Izam pet but ne. Ga sim te. Lunneihao la khat hin mau kon ngap mo. Naosen ni ni a ho, a imut lang le imau ngal lou le. Buhsi ve ting ipi pha am he pa. Kidonbut nu. Nang na doh hon. Buhsi ve ting thing iti go ai nge jong le pha in na. Chule buhsi lou, diclofenac, diclofin jong. Katen. Thing iti go ai nge jong le na, apha ji e. Kei jong masanga buhsi ka ve a chu. Thing ka kigo a ka ne. Thing khu mei la a pho la na, mut lou va ho. Ne le, pe jap, pe jap min tin. Manung sun ba tu. Ka bel mo jing e. Di hian. Jan le naosen, sun le nungah. School kai nung e. Aki up the, aki ne tuni lha jong. Tuni jong chu go hung ju di tam kiti he a. Ju di na bo. Noi lang pe a, khoto lang a, vo an dom a ka chi hon he a. Ei ha, van hung ging, hung thim hen hun chi vang hi, gon ei lap hon tan che ka ti hon le bon. Phat ni thum sel jing. Ahivang a ki op op biang go vang hi hung ju lha te le kilom. Chapang ho jong tua hi, tu hapta Friday ho Teachers Day hi tan na. Chijeh a hi. Chate ho jong Teachers Day a dinga lam kihil loi, la kihil loi, hibang si suh uva chapang ho ul lai tah e. Lhainei Ningtouthang ka ngap lel behseh e nao, hitep na pu chu. Sun le school kai ji nom ta. Nilhah le naosen kisuh ji ahi he. Simon Misao, janpha, hepu teni. Janpha, janpha Simon. Oi Pu Simon. Said hi, hello. I said hello. You said hi, I said hello. Simon Misao, welcome back. Ipi me na neh hinai mo, tuni lha report hin bol in. Ole vui sa na neh ham tuni lha. Hello. Ai, bo. Ka dam dam ho ni. Ipi na bol kut ha. Kut na na lut. Ka ti ipi ka thase ti he. Ka deng. Ti yang hai ka hi chu da. Na cha tu mo ke he ta. He sei pu ba thi thi. He sei pu. Bu ni ne he ta ong tu a chu. Ipi ham? Ka kum di ti. Ana kum ta. Na. Kisang hut le kilom ji e. An kikup lha ji le. Chuvang chu iti ta chu tua ti se chu. Na kong ana ti le na. Na vil ho ha. Ana khat ne na. Koi ta. He Gunthouvum, I love you, na he jing uve. Kipa me. Hin tui ho ko na. Ken jong ka in, ka hin, I love you. Hin tui ho ko na. Hung do le van mai thei so. Sunshine Myanmar. Sunshine Myanmar. Sei di dang het lou khat hai. Myanmar, Myanmar. Lhainei Nengtouthang, Simon alo su jing pa chu hilou ham, amasa live na bol la chu. Ning ti hung ding na. Ka hete he, Simon alo su. He Gunthouvum ngaidam. Phei mo ngaidam. Ipi seikhel na kisa hai mo. Akhoh ni imacha um he. Ade tua chu na sa sa hung chu koima um de lo. Ka khia pi nam. Mo. Na mit da ching te kha. Ahivanga chu ho chu iti sei de ham kidem a kima tha di a ha di chu. Tua hi amonga Mumbai a na um nalai. Kum ijat ho hi ta de na um hi. Ka ti. Ale, amasa ning kum a le tai. Guwahati a ka hung ding ti chu na hung o. Jo lang a. I sa hi che. Shillong a ka hung hon che. Ngahboi Lhouvum, na pon tho hon e, kei la ka imut asuh kit tan. Shillong a ka hung hon chu i khat. Ka loinu anaopa na. Ka sam ni na a ka hung hon a. Neinung Kipgen, live a na jao man kit ha mi fel he. Jao e, jao e. Itun tun le ikitun le kijao jeng na. Kahet lou chu le, hiche amaho chun, gari neo dung ho, ikhat ho chu akhoh ahin, bus ho, camper ho chu, lutsah ji hi ve ti phat uva chu. Guwahati a petrol pump a chu na, hiti chu khoh. Mama. Ipi ham? Nahi. Katu. Hello, sopite ho, ga chi. Ka khoh. Ki khoh chet jing e ka den. Chi sunga chi kihung ama chu. Ka hung kipat lou a pat na na. Bu tang bu hi chu kingol ta jeng. Hello, sopite ho. Bus a kona i kum le bu kithoh i lut te a sung saval ki. Kingol ta jeng ai bou e. Ipi tha hitai. March hitai. Ipi o. Nangai chu. May. May tha chu. Sap ti ipi kisei da ham. Ki o min tin kihul lut lut je. Langvang chu dap sial kit jeng ahi chu. Anop dan dan chu. Lang chu. Hin de u. Ipi ham. Achu bu thu a petrol pump a ka umna uva jong thu kang pha to na. Hin ho ta bang o, sei di ka het ji ha hi. Tin hi vang chu, ka um vang chu, bu chu a chu, bu chu vang a chu, ki o kha jeng ka den. I ul va chu chu nin tin na. Ka ti bus nga te um chu ni. Ipi ja ti chu. Bus chu a thai pe le bu a um le jong ko ha, hung ti nga tin tin le chun. Um na thei mong mong lou. A ti. Mihem. Sana, sakor ni na lang bang so, lu ma, lu mo, ki ni to. Neinu Kipgen, kei net hoi mo vale, tuni la. Veranda a ka din le bou 5G um ji. 4G hi limit doh dan ti. Oh, hoi, a boi le ai. Thokang te na kineh sah got hita. Hoi. Erai ni chu. Ka chang han ki bo chai na. Ya ni chu. Na khumin ni kihet. Na khumin ni kihet lou lai han. Ka chang ha mon. Tua hi ipi ni jong a thung hi keinin ni le jong kiha bol talou keini ahi anjang ho them na. Anjang ho mai ho them them ya ni le jong gun jong kibol talou chu. Tua jong phai le chang ha mo kibol chai le pha la ding ho ding na. Kopi an tam ti ho hi kibol le vang kati ho ni sei thei lou lai. Dei ta chu. Chukli. Chukli te nai chu. Chukli te nai. Neinu Kipgen la hin mo sa chop tu. Apat ji jong ke he. Min asa a nung ka jui le apha in na. Changa la sa kiti. Pai ka nei ji he. Vei vei la sei. Khat vei vei la sei jap jap ji va. Don jong. Ni ka lo di jong. Ka hung mau da ham. Ka hung mau da ham. Ipi kilo thei ta den ni, Milong gam sunga na. Um chu. Guitar ka tung le jan khat ka manga chu ka te guitar tung ka na thet dan dan chu a ji a jan. Amaho ham khat ji te ham khat na boina khat i sem a le chun. Milong hon ei chan chan u toh, a sit ho ho u toh. Khat chu um lou pai ding a. Are. Tua mi ama sana. Get out. Ti langa pat lang Maram ta long lang ho yang ko na. Natong, hello, lo, Ojapang ti ho yang hung set ji va chu chomkhat mau lang ho ang chu Natong a. ka chi hi va. Ita um da diu na ne mi school kai, college kai, ahilou le oja pang na. Service bol, ti ho ni. Ki ham ham. Ya, ta lo he. Khatvei le mi pen lang, khatvei le la pen lang. Chu ho. Sa ang um thei ta lo. Ka du hi. Hi to. Mukbang o. Tu jam. Tu hi e. Tu lo le pi da ni kihal o. Ni mu gam ngam tai mo. Red color ham. Bu bu hi tang o. Pura complete na o. Ka to aba na se banga chu. Iti jong ni ji king le. Iti a video sim ku bang bo ni ti ji king le. A bang hon na se se a ko ku ni na nu ma nu ni tu. Ni mu gam ngam tam. Nin ho loi loi ta vang. Thang ni, thang khat ti ho jong um ti tho ka ta. Apo te ke ya ka ni te te. Jingkah le na ne lou di ta si. Jingkah a di na ta. Sei banga chu thang khat ho ang chu boi tua. Sa jong, vohsa jong ZB man lang hi tai ka ti. The PC Khongsai said hi. Hello, PC Khongsai. PC Khongsai, upa hoiya na um ham, mi khat in ahin phone na kihou hon ahi. Ajou le hung nante. Mama, nang na ling ka sungkut. Nang na ling sungkut. Ahung kihou chai hon teng le upa hung lut nante. Ama hung lut kah in nin hou loi loi ta va. Ama hung teng le pao mun ei chansah ji lou a. Apao poi nei ti kit jiu va. As, na khut chu o. Lang hin hung tung tu ba. Sian nu. Ka to nu. Lai chu nu hi o. Oh. Ipi ti ham he mo. Ipi ati po. The PC Khongsai, u Pau hi kiletsah tai, ka tha ase te, ahung teng seipeh o ka u. He, alou thei lou a min an hou je he. Kiletsah po je. Khatvei na lim hung dohsah o. Ahung nge. Nan houset nom le hin houset. Ti doh kit jeng te. Nang kan. Tua, aje, kung. Kimu man lou ipi ta. Beach a na ti na ba. Beach a o. Status a ba nan koi ba. Status a PC Khongsai ong man lou chu o sun le jan a u Pau hi. Beach a na ti na ha nan koi tabang ka mu a. Iti sei dam ka lut le a kai doh ka a ko na. Ka vet doh ka a na na delete kit ta chu. Ka mu mai. Ka ti nang nang ipi hoi mo thu ngen na sei. Ei, la ipi val se su. Keini jong na mu ji lou ong video a jong. Jong kigong min sa kibang ji hon. Kibom ti kam de lu hon. Ipi hoi thu se. Ka camera hon hoi lou to keini bom ji to. Redmi na. 13,000 man doh hi. Chapang ho ni tu a hi, tu ho lang a jong. Jing ki kim ho iPhone, Samsung. 60,000, 70,000 man na. Tu a kin ka i khat ka bol dan na. IPhone man, ka du du ya hi. Thang Khulen Touthang, u Pau khatvei mukbang bolna ijat tobang lut ji a. Hoi. Na che te ka che pi ta ham. Na. One, two, three, three. Ka he he, a lut dan jong a kibang pon, a sa in jong a po in. Uisa hi la man tam jep min, uisa va toh noi hi la man tam jep min. Hijat chet jong kiti thei poi e, min in thot jat jat hun khu kipah tai in thot jat jat hun khu. Tam le lhom le a sem dan khu. A sem dan khu ka sem hoi ji hun a lhom a ahi le na. Ahi thei thei na a ka man ji hun hi. Hijat chet jong kiti thei poi e. The PC Khongsai, injo ahung on phat le kihoupi tange, nungah ho toh akihou jeh in ka suboi nom poi. Hoilang pi nungah ho toh kihou aham. Gollhang kul khat toh kihou e. Gollhang kul khat, gampam a um khat in. Tun lha chu phat ong an nei a, ahin phone hi, chi a chu ga kihou hon ahi. Nang mukbang jong kahin vet nom ji e. Nam milong pa, mi thi var te tu na nan ne sa ji. U Pau banga malcha ne thei lou khat toh na ne khom a. Thangkholen Touthang, khatvei nalou u kahung nom e, organic vegetable veg ho chu lunglut aum ji dan. Nge, na hoilai a na um hai mo nang? Hoilai a na hi hai mo, Thangkholen Touthang? Jahan. Phone i vet na le i mit na e chu na. The PC Khongsai, na number hon hin sei tho o, ahi thei le. Henge kahin sei de, ana ki note ana kibol o. 9863 404 917. 9863 404 917. Upa wa WhatsApp number ahi chi chu. Na ki note doh man hi nai mo? Na ki note doh man lou le kahin sei phat kit thei hi. Okay, thank you. Henge apha e. Na kichep na, na neh chai lou le ka jep le ta su tu chu. Hemo atui tan. Tu hi chu ne lo lo. Tui tui lo. Ne kithin lou le ta. Ne kipohsah kit lou le ta. Ne hen na imo. Ka lel. Kei ichu achu. Ka lel ji chu. Kei ichu achu ka imo chu. Don chai lang imo ki ing ta. Oh. Hemo kong ka e kai pe o. Hi nge. Nang ka po ji le kei hi la hi na ji na gi ba la na. Nang nunga hi kha na na. Nang na le ta chu na. Nunga hi ka po in na. Nau chen na hi na la ye. Hi jong. Ale ama na kipohsah ji le chu na. Ama na kipohsah ji di chu la, aman naosen ken nunga nahi tai kati chu la. Aman naosen hi e ti chu la, papa. Chongneo Kuki, hi, hello, Chongneo. Ema, chu. Sanga le neo jong akihe tapoi e, na min dungjui uva kan kou e. Hello, Thopi. Hello. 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 As, kum tai le, kum tai. Neikim Lupheng said hi, hello. Chongneo Kuki, bu nane u tam, henge kane tauve, tuni Sunday hi jeh in ka mane jep uve. Nangin nane e tai mo, nahon bu nane gam u tai mo? Namo ken kane lou. Nani inge hi de. Kane lou pi chu. Pai me, nang Maggi jong nane chu la. Nge ta. Ni imut mana. Ka tel ka le. As, Kimhoi Leng. Neo Kim. Kap dei hi chu. Kei hi mu champi kahi ti ta. Mu champi kahi e ti ta. Ama ka ina, abon cha ke ya kana kinwa ana. Thingneikim Lupheng, hoilai ho nahi ham? Hembung. Na, adih e, Hembung ho kahiuve. Kanggui District, ti ta. Sei ta. Kanggui, hiti. Hiti. District, ti ta. District. Kanggui District, Hengbung Vangkho. Hiti. Chom chom hi nam bo, nam bo kit. Ita bang bang. Nang hoilai ho nahi ham, Neikim. Hoi a. Lupheng. Sopinu hoilang ho nahi ham mo? Tuni Sunday school a nache a chu ipi ti la nasah uvam? Na. Lamin, lamin, lamin. Lamin, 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 Pakai vahchoi la sao te, tia o. Neikim Lupheng, Thangkanphai, okay. Keiho hi Hengbung ho kahiuve. Nang hung chu Hornbill um a te lo. Ama lai ku pe o lai. Hornbill a he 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 chu. Guwahati langa ho. Thangkanphai jong kho nom tho e na, naho kho jong kho nom tah hi tho e. Chang ho lai mama ba. Chongpi Rongmei, nilhah pha, U Paute, nilhah pha, khotung tah. Nilhah pha. Nilhah pha nangho inko, nangho jong Thangkholen Touthang. Bunglung ho nahi u ham, Bunglung hi poi, Hengbung, Hengbung ho kahiuve. Kangpokpi lang na, Kanggui lang, Hengbung. Min na nuisat ta chu. Acha, hiti chu nom ma le min na nuisat de. Ipi, ale ipi bol de hi a. Jai tam ko pe kin ni le. Hengbung, Hengbung. Chuchu office ho na jot thei kah a chu jana chu na toh toh jeng ni ta chu le na. Ha? Ha? Ipi o? Jesu vahchoi u te. Satang o. Achu bo phat le nikho chi lam nang kihe he e. He. Jesu. Thangkholen Touthang o, ka chapang ho jong um chu o. Khatvei, khatvei ka ga va lu na. Chu hoilai a. Ahung ti. Asou he ken jong. Kengkoh sangkhol toh ka kan kitoh a ni ka kengkoh lang. Sido pai. Johnson Meizaper. Na kom ko a lhai dan chu atui te. Ipi da kiphin kit na ha. Thangkholen Touthang, Satinkhop Gugun ho chu nahet lou u ham e kate, kahet hih ve. Satinkhop chu, Satinkhop chu kani ken anu chu Heni kati ahi. Chapang phatah ahi Satinkhop bang chu. Gugun jong apha in. Satinkhop chu chapang sei ngai tah hi ji anei in tu. Phi kipeng peng ham. Ji anei in chapa khat jong anei tai e. Gugun jong chun chapa khat khat anei hen tai e. Don chai ta, don chai ta. Tui long ti ta chu nang kikoi le don chai ta. Emo, emo hun tu ti. Nani a chu. Kithi ngim loi ta. Emo, emo hun tu ti. Ka pocket tang. Lai ho chu. Ka mu lu ma. Thi ngim ti. Asa. Ka ki ta wan le. Ka po tang. No pung ni. Emo tu ti. Emo, emo tu ti. Emo, emo. Thangkholen. Emo, emo tu ti. QR code dei a um e. Emo tu ti. QR code dei a um e. Jal kham kham a vlog khat na. Ipau. Khat dei hung ti. Hindi pao ngen na man ju ta chu na. QR code ti. Ito. QR code. Ano? Iti pi e, khat ve. Lai a kuna chu chom khat na khong a in ti tang. E, ka ja mi khat hung a ka ga kihou kan hi ho. Henge, henge. GPay chun lut ning la. Ka he nai e. Ha, sat to, sat to. Ipi da lang kho bol ki. Bol le. Chi e. Kimu thei e na. Al tong a. Na mu thei nai mo? Hi thei tam. Ipi dinga na ngih ngih ding tai mo? Hei ha. Naosen hong hi iti ahi tai mo. Thingneikim mangpha vo le. Mangpha le na kithot thu han ta ong. Na mu hi tam, Brother Thangkhulen QR code chu. Chi he. Ava ta ve. Chi he. Hung kichi tai tu chu. Very hot, very hot hi jing e. Bunglung ho ne kihou chai u tam. Bunglung ho, Bunglung ho chi a, a hi te. I ho ong. Ka te. Asa behseh ne kisut ha di hi jeng e. Ka ning kihel vale. EPSCDC ka he he. Chi le KSC. Chapang ho notebook KSC. Ipi dinga ngi ngi jeng ha. Ipi hai, ipi nati hai ma bai. No, no. Na oi na hai mo. Ale ipi nati a. Anom na lom lom e, thinglhang pa AC chu. Sum lut lou na. Bantha muscle set pa kop de he, muscle hat na a je fan na. Lai hi, hiti hi, aga cha le hi. Chiang hi machine tabang khat. Human machine. Ti de. No, no, kap ta hi to a. Kiphin ta hi to a, no. Ni mut gam hui chai mo, na thip doh un kei kong pha ni. Khat chu o. Ni khat to phone a ka ga kihou hon chu na aman jong. Mel mu kha lou khat to phone a ka kihou hon le. Kum ni, kum thum lang hi ka hung kihou hon, ka kimu to kha hon lou na. Avang a hi, kihom tho na a ka dim ji. Chongpi Rongmei imu lou lai. Thouvun, thouvun, thouvun. Ibang sa a ipi ni imut piu ham. Tho jing hiti hi kijap ding. Ka kisuh lhah sot jing hitai, no mo sa hi ve o. Sexy nin sa hi ve. Melse nin sa hi ve. Nom na lom lom e, ka den. Chongpi Rongmei, upa u ipi me na neh uva tuni, tuni chu bal mel ka neh uve. Pa, bal me, da bal me. Bal me ka neh uve Chongpi, nani ipi me na neh hinai mo? Sopinu Chongpi, hin sei in nanga jong report hin bol in. Atui le jingkah le me kilheh hite. Keiho hin jingkah le hin mai nou le mai che hi apoh hi dia, akang hi dia, ka neh diu hi. Apoh, keiho, apoh. Chongpi Rongmei, ken dal le alu ahi. Nom behseh jing e, keima SC, keima fan chu. Kei ka kijat jeh a, ta ka jinu ngang jao tha a. Ole, na kho si am, dap na sa. Ka sa hi. Kei la ka teng ka ning ka lai kihel jeng. Sa behseh. Ka hung lut tai, ai, mun thu a hung tho, hung tho, hung lut no. Nom tah in ga kihou u ti chomkhat. Jing lang thai lang le i dam u le, vai hung kikon kit le la. Hoi jouse a chu live jong hin kibol jou lou ding, i hung kihou mat jou lou diu hin na. Tuni chu hile vai kon lou, natoh lou ni hi jeh a chu tuni lha hin um diu hin kihou u tin. Thei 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 sei u tin. Jing lang thai lang le i dam u le. Toh le tham hung kipan kit in tin. Avah behseh in, ahi thei poi ti ho, ka la ti khat ve. GPay a kan sei tho hun dai mo, GPay number. Tua ni QR code nge na i khat hi chu. Avah behseh in. Hoi ta kan do do ding. Nan kap lut jel de. Poisa kigo tai lou bol ne. Chi hi chu val a hi chu, brightness na koi hat val a. Hi thei di tam chi. Hin sei o, ahi thei hi mo. A scan doh ta am. Hi thei tam hin sei o e pu. Pauneu Tuilung mukbang na. Ok, Tuilung mukbang. Ato i hol GP number please. Lai scan kan koi e. Sopi. Scan a hi kan koi. Chi screenshot ham khat bol le na. Lut jing de he chi. Ka scan e, scanner. Kan try kit di he ti. Hin try loi loi yo, brother. Brother Lelen. Ka khot a kham e kan pu tho di tam. Khat te su gel do um e. 15 lom lom vang ka ti poi ti te. My camera is broken. Number la chu na. 9863404917 ahi. Ka GP number. WhatsApp ma jong ka man hin na. 9863404917. 9863404917. Chi ahi. Chi ahi. Ka ti hui langa ka koi. Chi 9863404917. Chi khat bek langa kikoi lou le na. Bek langa koi ti chu. 9863. Chi hi. 9863404917. Chi hi ka GP number, ka WhatsApp number hi o. Pha di tai mo. Aphat, aphat lou hin. Ka ti o, ka phone stand jong hi lon thu dot dot. Chouki po, beng po a kitheh to to ji he phone stand jong. 9863404917. Chate ni jong hung lhung na ne. Hey, very hot, very hot. Hung ai ta boy. In jat mo, boy ha jong khat. Sa behseh jeng in. Tua hi Teachers Day kon hung hi le na, chapang ho jong. Ai, ol jap ta. Ka phone chu na jap mang di hi chu. Ngai ta, ngai ta. Ol jap mo, ahi le ka phone chu jap mang le chun. Ipi a video kibol de. Ipi na video kisem di hi chu. Hithei ahi ta len scan chu. Ole number chu na kilah doh a. Hung ai ta boy. Kaman chu. Boy hat, no, no. Thip ji tang o. Ngai ta. Let me know why you need money. Tell your reason. After I will pay you. As we all need money na. We are a farmer. We need to buy crops and fertilizer, what things saving na. Paddy field, I don't know. I don't know in English, paddy field. I work in paddy field. As many, many money gone already. Now no money to buy crops and to food. Paddy field. Paddy. Kajun, kajun, kathang. Chungchol lhana vahnoiya, genthei siling mongmong kaleng e. Mo le lhangin eikhen lhon jongle, kakimuto jing lhon nalai. Ngainu hin ven chol lhai. Jan pung gei hung kon teng le, kimuto jing iti chol lhai. Boihan, Boihan, ipi dan nan hon den? Masanga inop lai ni, angui jou te, athip jou te. Changin siling mong mong ta le. Which state you are from? I am from Kukiland State, Manipur ti jeng u te na. Manipur, ei dong dong jeng thei nom ji he. Alungdam dam na ding u. Lilin cho. Na um nalai a Len. Ole na au hitam. Kipa um mama jeng e Len. Kipa tah in nei na sanpi lhon u. Okay, ka kipa hon mama jeng e Len. Brother Lilin Touthang, thank you very much. Pathen in phattheina boh in tin, na toh na tham na, na che na va na, na um na mun tin a Pathen in na chinghoi jing in tin. Damsel sel in lang sum le pai jong tampi pi mun lang, Pathen in damna hinkho in napui jing in tin ka kipah hon mama jing e. Thank you very much, Lelen. Pha thu kahin sei hon e. Nang ga sei in lang. Cheng khat cheng ni hijong le. Kin ka sei jong chu aphanan hijong le. Ka kipah hon e. Nin thot jat jat hon chu kipah tah a ka san hon ding, keinin jong ahi thei chan a kahin sem hon ding ahi. Ka kipah hon e, ka kipah hon e ti lou sei be ding. Thank you very much for your supporting, Lelen. Thank you very much, my brother Lelen. Thank you for your supporting and sei ti ban chu. Letkhai, nilhah pha, nilhah pha nang jong. Na ganom ka ngai jing, na lungset kinem in, set le gimna gam a ka mong jou poi Pakai. Chitin pang Pakai, nopna gam le ngaite lenna, na thu tep lhin ding ka e. Socha na hin keu lou, na gam nom ka ngai jing, na lungset kinem in, set le gimna gam a ka mong jou poi Pakai. La lam mate lunghel sa a vachoi la na sa su bu na ne hon tam lai jon te ni hi nge ka ne hon te lam ka le kil kil kit lang ai tai hi lam. La kan sa tu che ji le ka lunglut ji behseh nin na. Zion chate zalen na ding ni chu anai tai. Na jaona dem o sopi, kei song le chung tonsot ko kihon um lou ding. Hinkho damna Pakai jadin peuvin. Nilhum kon vai chepha ahitai. Vantil tengte le nitin chemasa. Tonsot ko kihon um lou ding. Gam si si mo. Ni imut u so le love song, love song lang isa diu dam. Love song ai bete isa diu dam. Kei vang chu la chu la kati jeng e na, gospel jong love song jong. Indian Airline, Boeing 747, na leng tai thangvahna, Kolkata jon dingin. Love song lang bol tau te. Ni imut u so val gam tan. Ka chennu banga, ka na munpi ka lungset. Ibang ngailo sa, behela. Bel thang sa o bang, nei na sulha pek jing. Na ang koi jong dong tin, na lung a koi na dem. Na tui na dong a, bong la na hi poi. I ding hi bang lom a, na nei thusah ham. Na ang lum a lungmong ding, ka him ka na ti le, hin la nu vang khu, pa vang khu, na kitai, ka lungset LTN, Zeus nunga nu. Imut soh kha re bro. Kei le tuni natoh lou ni hi jeh a kitoh kho a jong le kho ka sei. Sam, sam. Ka hinkho hi ipi ti ham, ka dou jou poi na ngai pu, dou nan ka mang. O Ngailhing nu, ka hinkho hi nei hung lhem o na ngai pu, dou nan ka mang. Anai nei vailhana, anai ka thoh jou ji poi, anai i ka lo thei lou. Lungset, lungset o Lhingnu, ka hinkho hi. Khatvei toh kei maito jia bun, sun tin jan tin kipana ding. Chung Pathen jang gop dia lai tan, hile hen vang. Honi mun nang khompi tangpa kihin. Thangkholinthou Thang upa u 1000 bou kahin thot jou e, chadon na be in na mang o, kipa um mama jing e, len ajo a jong chu na, na um lou hi ding hitam, kipa thu a chimset tabang a kana sei hitan, na um lou kha jong le velin, akhohna um pon na, kipa thu sei chu, imacha boina ding um pon, nangin jong nei ngailut u, nei khoto, nei support jal uva, hitia sum le pai ho geiya pan nan lah hi kakipah mama jingin, kakipana kasei jou pon, 1000, 2000, 3000 thu ahipon na, kingailut, i kisupport to nauva na, hitia i kingailutna pau, i kikhotona pau, hiche pa hi aman tam mong mong in. Nei ngailut, nei khoto, nei support hon na jal in kakipah mama in, dam selsel in lang, na umna mun, na tohna thamna, na kimanchahna hoa Pathen in vang le hamna boh in tin, dam thei in lang, dam selsel jing in ti chu, kipa thusei toh koma kan sei hin, kakipah mama jing e Len, dam selsel o, kakipana chamkim sel e. Nunchanna khanchan jousea, kalung alhai, kangai jing o. Sangthing chunga napah hoi chu sanpha kanom. Agin sin alom lom e, sin lom. Na umna lai hinam Len, kipa thu kasei jong chu. Live a hin um umna lai nai mo Len. Wa ho lai. Isin gin chu hat behseh jing. Lungset maisu in ve, phuldou dingin kho mang. Loi le kolin ina kipol, hinla lungku in thil khat um kiu kiu, hin sei jing ding la, sei ngam ji lou, nei hethem ji o, o lungdeinu, thinglel le lhasam kahi jeh in, lunggel bang le lungdei bang in. Laitol len ahahsa e, lunggel jong ahahsa e, nei hethem jin lungdeinu. Kam asei louvin jong hetan natina. Nengboi, na lunghel toh e sopi, ipi lunghel na um dem kei chu. Ka mau le chun ahi ti kahi jing in na. Ka lunglut ji val, ka lungthim pumpi ka pe ji e. Lunghel ipi hel jong ka imacha jong ka gel pha ji e. La ka sah phot phot le chun ka mun sen. Jennifer Mar, janpha upa u, janpha nang jong Jennifer. Hegin Guite, pao na them e, kipa um e. Sopi Hegin. Jennifer, i them talou, ya sak i them talou. Kipah e, Jennifer, thank you. Kei kham kalom e. Lep ding nahi tam, chavang ahsi. Ka ngai jing, ka ngai jing, hung vahkit o. Nang louvin jan silung ka mong jou poi. Mun lep dan ka lungset chavang ahsi. Mun lep lou thei kahi poi nati le. Damsel in che mai ta, chavang ahsi. Jing teng le silung hel kei dingin. Na hung va ding kinem in ka ngah jing e. Mun lep ding nahi tam, chavang ahsi. Ka ngai jing, ka ngai jing, hung vahkit o. Nang louvin jan silung ka mong jou poi. Mun lep dan ka lungset chavang ahsi. Hegin Guite, lunghel um e. Kimboi, kilungsetna milpui di kum sona di. I lungtu mulsun i ding, i genthei na mil ta ding. O Golden, nang ngainan ka jan ma ve. Nei ngailutna kidang chu ka hechen tai. Kum khosa kilungsetna milpui te. Maltong i rena mu pau ka het lou chu Malpau hi na. Thadou Kuki tong ka them, ka them no. Na them o. Kei Malpau ka het lou. I lenna tolpi sunga ami in tam jing jongle, nang banga lungset ka ngai umlou kei dinga. O Golden, nang ngainan ka jan ma ve. Chomsena milpui di. Okay. Turu tu, turu turu, ta da da, ta da da da. Jennifer, kholom i fat le i nupui kholom a ne. Ipi hita ong, Jennifer, si bong chu ka hetai, kholom i fat le i nupui kholom an um. Jennifer Mar, I mean, where are your children and your wife? My children already asleep, sleeping already. My wife is washing clothes. Washing clothes. She is there in front of me. She is washing na. Pon aso me, Jennifer. Thimpi meipi ajing e, ichung thim thu. Lungin tolou, asan jou talou. Dipdam laidam na um e na. Ka thoh jou tapon, ka thoh khom tai. Lungtup molsom, vai mel lom tapoi. Kamcheng khat beh in nei voi tha in lang. Chutin na nunlui kin na ngaidam soh hel tai. Lonli ka ngin tin len na lhanga goldang paidang hol tai. What is pon aso me? Pon aso means washing clothes. Pon aso me. Wash clothes, washing. Jennifer, i lungleng lak talou. Lungleng lou lou. Ka lungleng lou mo. Ken la ka sak le ti ahi na. Practice in bol. Ken la ka sak le hi ti ahi ka um sak mo. Lungleng lou. Kei la lunglut. La ka lunglut a fak ma. Halpal jahan jibar jiyo, jo hai sama kal ho na ho. Har ghari badal rahi hai roop zindagi, chhaon hai kabhi kabhi hai dhoop zindagi, har pal jahan jibar jiyo, jo hai sama kal ho na ho. पलकों kinei kisai. Pasikoi o ai. La kasambhalo, pagal dil ko, dil bhar ke hi jaye. Pal soch lo, is pal hai jo, wo dastan kal ho na ho. Simon. Wow. Jennifer, Thadou Kuki tong a chu imi ril thei ding Thadou Kuki tong ka het nom che. Ken jong Hmar tong chu ka het nom che, Jennifer. Nangin Thadou Kuki tong na het nom na, ken jong Hmar tong chu ka het nom che chu lai. Eini ikimu rik a, ikiril to thei ri. Ikiril to thei ri. Ken Malpao, nangin Malpao nei ril ding na. Ken Thadou Kuki tong ka ril ding. Okay. Hoilai a ikisuk to di. Oh, Jennifer Hmar. Ka hung hao pan tan. Vangkhojol. Vangkho sunga hung pa in. Jennifer, what is your name? Lam Iming. Lam Iming. Ati dan. What is your name? Lam Iming. Namin ipi ham? Na, Thadou Kuki a chu namin ipi ham? What is your name? Malpao a chu Lam Iming. Lam Iming. Lam Iming. Ti di dan se na. किसी शायर की गजल, dream girl, किसी ज़ीन का cover, dream girl. Jennifer, not Lam. It is M. L kahi sa, so L kahi sak mo ken. Laiya nangin hitia sound na jik chu L kahi sak. It is M. M Iming. M Iming. Okay. किसी शायर की गजल, dream girl, किसी ज़ीन का cover, dream girl. जब देखती है वो, मैं ढूंढ लूंगा तो। जब देखती है वो, मैं ढूंढ लूंगा तो। शबनम गता चांदनी बन जाती है दोस्तों, रंग रूप लेते हैं वो बदल, dream girl, किसी शायर की गजल, dream girl. Ooh, ooh. La, la, la. Namin ipi ham, adik am? Henge, adik e. Namin ipi ham? Adik e, Jennifer. Asak val e na, asak val e. Tuni lha hi chan chu ni sa utin pung 10, tua hi pung 10 hung lha ding hitan o. Damsel cheh uvin lang mangpha soh kei tauvin, phat dang le ka ngapchat le hung live jing tin, ka ngapchat lou le chuti chu hung hitan tin a. Mangpha soh kei uvin lang damsel cheh tauvo sopite ho. Mangpha N Biren Singh, mangpha nang.